Nyob zoo, nyob zoo kwv tij neej tsa sawv daws. Hmo no kuv yuav los tham txog ib tsob tshuaj muaj nuj nqis thiab tseem ceeb tso saum no rau peb sawv daws tau kawm mus. Yog leej twg tsis xav, tsis nyiam kawm tshuaj los tsis los koom los tsis ua cas na. Yog leej twg nyiam koom, xav kawm tshuaj tej los ho los koom kuv ib me pliag saum toj no. Kuv yuav los tham ob tsob tshuaj no kuj muaj nuj nqis heev kawg li, thiab kuj pab tau peb ntau yam thiab. Tsob ntawm no nej pom tias yog dab tsi? Tsob no kuv qhia rau nej tias tsob no yog ib tsob tshuaj suav dab na. Yog leej twg hais tias raug ntsib tias dab suav no los tsob tshuaj no mas yog ib tsob tshuaj zoo thib ib li na. Tsob no thaum nej tau siv lawm nej paub na, tsob no mas yog ib tsob zoo kawg li, pab tau zoo tshaj plaws li. Yog leej twg los koom kuv qhov no, qhov laij no, yuav pab tau nws muaj nuj nqis tshaj plaws li, tsis tas nws yuav poob nyiaj txiag li nws yeej los kho tau lawm na. Tsob tshuaj no ntawm nej tias nej hu li cas, ntawm kuv yog ib tsob qos tsov. Tsob tshuaj no yog tias thaum nej ho ntsib qhov teeb meem hais tias ib yam li uas mab sua, lawv ua tswv siab, lawv ua tso dab rau nej, tsob tshuaj no yog tsob zoo thib ib. Nej mus muab coj los siv, coj los tsoo, tsob qos tsov no mas yog tsob nyaum tag nrho uas nws tom neeg tshaj plaws li na. Yog yus tsis muaj tus mob ntawd mas koj yeej npuab tsis tau li na. Tab yog tias tsis tseem yog dab suav tiag tiag na, tsob tshuaj no nws pab tau zoo kawg li. Nej mus muab de coj tsoo kiag npuab rau ces tsis tom ho laj laj lawm ces zoo ces tsob no yog tias yog dab suav na. Tsob no mas yog ib tsob zoo thib ib li. Kuv hais rau nej thiab ib yam tsob tshuaj no kuv mus kawm los puav leej yog poob nyiaj txiag thiab xwb, tab sis yog tias kuv tsis, ib yam yus mus kawm tshuaj rau ntawm lawv cov niam tshuaj txiv tshuaj uas cov Hmoob laus na, yog yus tsis poob nyiaj txiag rau lawv ces lawv yeej tsis pub yus coj tham rau saum huab cua no li na. Tab sis yog tias kuv mus kawm los kuv puav leej poob nyiaj, tab kuv muab coj los tham pub dawb dawb rau nej xwb, kuv thov nej ib qho, yog leej twg hais tias ho muaj lub siab dawb siab zoo los ho nkag mus tom kuv tshooj YouTube ho pab nias kis tas rau kuv los nias dag kiv tej rau kuv na, kuv tso tshuaj ntau yam nyob tod. Tej yam tias nej ho nyiam siv ho ncaj lub sij hawm nej siv tej los nej mus tshawb tom kuv tshooj YouTube tod yeej los muaj ntau yam nyob tod. Yog leej twg ho muaj nplooj siab dawb siab zoo los mus pab nias kis tas nias dag kiv tom kuv tshooj YouTube pub rau kuv thiab na. Tsob no ib yam li yus mus kawm mas lawv yeej yuav nyiaj muaj ntsis kim tsawv thiab ntag. Tab yog ib yam li kuv kawm tau ces kuv dav them nyiaj ces kuv yuav tsum tias muab coj tso rau saum no kom peb sawv daws pom. Tus tias tsis ntxim yoov los tseg, tus ntxim yoov los nej mus muab nej xwb, yeej tsis poob ib txheeb nyiaj li na. Yog nej thov luag ces yeej poob nyiaj. Tsob no nej paub yog dab tsi? Tsob no yog ib tsob tshuaj sav tes sav taw zoo tshaj plaws. Tsob tshuaj no na, tsob tshuaj no yog leej twg ncaj lub sij hawm leej twg siv ntawm nej teb chaws nej puas muaj tsob no mas ntawm peb tes nej teb chaws mas hu li cas na? Tsob tshuaj ntawm kuv no mas kuv mus kawm mas lawv hu li ua kuab sav no na. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj zoo tshaj plaws li thiab koj mus kov raug cov nplooj mas tsw tsw qab cuag li mas haj yog, tsw tsw qab tsw tsw tshuaj mas li yog na, ho yog muaj ntau yam nplooj zoo li no thiab. Leej twg ho tsis paub los ho hais rau kuv, kuv mam li ho qhia thiab. Yog tias tam sim no leej twg ho tab tom muaj tus mob ib yam li uas nws ua sav tes sav taw tej los tsis zoo los yog pom tsob tshuaj no lawm ces yuav pab tau nej zoo tshaj plaws li na. Khwv ib pob txog ob pob xwb nws yeej los zoo uas khov kho uas tsis hnov mob twg li ntawd na. Yog tias tsis zoo thiab kuv kawm tsis muaj kws ces tsis muaj niam tshuaj txiv tshuaj kuv yeej los tsis, ntawd yuav muab coj los tham rau saum no rau nej li na. Yog leej twg ho pom thiab muaj lub siab dawb pab los ho mus pab nias kis tas nias dag kis tej rau kuv tshooj YouTube, tau kuv tshooj YouTube kuv tso ntau yam tau na. Tsob no na, nej saib tseeb nej li pom, tej thaum nej muab tsis yog tsob no nej qhwv tsis zoo ces nej tias kuv lam hais xwb tsis muaj li ntawd no na. Tsob tsw tsw qab na, koj mus kov kiag xwb yeej tsw kuab lawm tuaj li na. Los sib ntsib nej li hmo no ces ntsib li no xwb, lwm hmo mam li rov qab ntsib dua. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus los koom kuv hmo no na. Ua tsaug rau nej lub sij hawm muaj nuj nqis thiab tseem ceeb los koom kuv.